dilaan mo, kuya. Oh. Kuya, dilaan mo. Oh. Tago ka muna, tago. Oh. Diyan, sa malayo. Yan, tago ka. Oh. Tapos, dilaan mo. Oh. Lapitan mo. Oh. Oh, dali, kuya. Oh. Oh, dali, kuya. Dali, rin eh. Dilaan mo. Oh. Oh. Kuya, dalian mo. Si kuya naman eh. Sige na, patawanin mo na. Oh. Magtago ka tapos, ay, lundag-lundag ka. Para tumawang malakas, at pakita mo dahil ikaw. Dilaan mo din daw si kuya, Dang. Dilaan mo daw si kuya. Kuya, dali, Si kuya naman eh. Mayel. Dalian mo. Tinitingnan ka, kuya, Ay. Kuya, dito ka. Yan na si Lolo. Ito na si Lolo. Alika na, Tinitingnan ka, hindi ka, bahala ka, hindi ka pa dadala ni tita ng pang Jollibee, Sige, Magtago ka tapos bulagayin mo. Dali. Dali. Sige na. Hello, tita ka mo. Hello, tita. Dito. Hello, tita. Tito Ronald. Tita Ronald. Lalaro ko si Daniel. Lalaro ko si Daniel. Sige, patawanin mo daw para makita ni tita. Dilaan mo. Para dilaan ka rin ni Daniel. Dandan, dilaan mo si kuya. Huwag mo naman lalagay yung laway mo naman. Ay, may laway. May laway. Punasan mo ulit. Ay, ano mo ulit, Ayan napapakuha na,